aquí un poco los controles, tío. Me han sobrado de costa. 200 baros de presión. Está arrancando la tierra de ahora como una de verdad. Ahora pongo 200, pero si yo no pongo 200. No hace falta. Ahora mismo está en bares. Ahora está en modo tortuga, ¿no? Para que no se revolucione mucho la bomba. No, y gaste poco gasoil. la llevo, creo que no lo